Avant, il n'y avait rien. Et dans ce rien, je te cherchais déjà. Et dans ce rien, j'étais déjà perdu. Puis, quand l'ère du rien prit fin, débuta comme si de rien n'était une nouvelle ère que l'on nomma bien plus tard l'après-rien. Mais tu n'étais toujours pas là et je continuais à te chercher. Et rien n'y fit. Et j'étais encore plus seul et j'étais encore plus perdu. Alors, le tout se mit à remplacer peu à peu le rien, et l'après-rien devint l'avant-tout. Moi, qui trouvais le rien trop grand, je n'avais plus de mots pour qualifier le tout qui envahit progressivement l'espace occupé par le rien qui était parti, sans demander son reste, car après tout, que pouvait-il demander de plus, lui qui n'avait jamais rien connu? Et le tout enfla si fort que rien ne put l'arrêter. Et Dieu, qui avait toujours refusé de jouer aux dés, se mit à jouer aux billes pour que son projet le plus cher, réussir avant tout l'après-rien, aboutisse enfin. Il inventa l'eau, la terre, le feu et l'air, puis, dans sa cour élémentaire, les modela à son image. Ce qui ne voulait strictement rien dire, puisque Dieu, par définition, n'avait pas d'image, ce qui était d'ailleurs une assertion tout aussi grotesque, car Dieu, par postulat, était indéfinissable dans son indéfinie finalité. Dieu, finalement, avait fait un essai, et l'on saura bien plus tard, de la plume, ou plutôt du surmulot d'un journaliste, qu'il n'avait pas eu la moindre idée du résultat. Dans le plus grand gloug de l'histoire du tout, il lança ses billes d'un geste sidéral pour sonder l'insondable. Et moi, laissé pour compte, je te cherchais encore aux confins du néant. Et je pensais que nous n'avions aucune chance de nous rencontrer, telles deux fourmis terrestres, faisant sans fin le tour de leur planète sans jamais se croiser. Et ce qui nous séparait, toi et moi, rendait dérisoire la plus grande distance jamais franchie sur cette boule ridicule qui un temps transporta les humains. Alors, ce qui avait remplacé le rien originel ne fut bientôt pour moi qu'un océan de larmes que mes yeux épuisés alimentaient sans fin. Pendant ce temps, Dieu, indifférent à mon désespoir, surveillait son éprouvette qui commençait à frémir. Au bout du fond d'une ouverture sans borne, donc infondée, Dieu, rappelant-le, inventeur du paradoxe, donc géniteur à son insu de la sous-espèce des philosophes, Dieu, donc, aperçut quelque chose et livra à l'envi son juron célèbre que l'histoire déforma et attribua par erreur à un certain Archicambronne. Dieu, donc, s'écria Eucaré, en voyant ce qui commençait à précipiter dans son céleste tube. Dieu venait d'exprimer, en s'exposant modestement à deux, les prémices de sa toute-puissance. Car Dieu, déjà, était deux. Dieu et l'anti-Dieu. Et quand ce dernier lui souffla « Non, Dieu, pas carré, mais un cube, ou mieux, succube », alors Dieu, exalté par ses fulgurants progrès en vocabulaire, comprit qu'il pouvait être trois.
et mit toute son énergie à façonner sa créature. Il appela l'eau, la terre, le feu et l'air, et la moindre de leurs molécules participa au chef-d'œuvre de l'Éternel, au projet fou du grand démiurge en comparaison de qui le futur antique Pygmalion n'était qu'un vil tâcheron. Et moi alors, je sus que Dieu savait vraiment jouer aux billes et que ma solitude allait prendre fin. Une douleur fulgurante me perça le thorax. Je tombai dans les pommes. Oui, je sais, veuillez m'excuser. Le passé n'a pas toujours été simple pour moi. Et cet instant d'intense atteinte marqua à jamais dans mon inconscience la fin de mes pépins. Dieu me dit: Ève-toi et arche, ce qui résonna à mes oreilles engourdies comme une parole sans raison, bien surprenante de la part de Dieu, d'habitude si maître de ses mots. Lui, le Verbe, qui ne passait jamais à côté de son sujet. Alors, je te vis, dans ta nudité cachée. La censure, hélas, existait encore à l'ère de l'avant-tout, et ce n'était plus le thorax qui me faisait mal, ni la dent que ma chute brisa. J'avais comme un point de côté, mais mon côté s'était déplacé et s'exhibait à la face de l'univers naissant, sous le regard attendri de Dieu, qui leva pour une fois la censure, et sous un œil coquin qui feignait de ne voir que mes yeux. Alors, tout devint clair dans mon esprit. L'arche des étoiles, l'arche de Noé, l'arche d'alliance. Moi qui me préparais à une errance sans fin, sous la voûte céleste, moi dont l'immortalité n'était que gâchis et perpétuelle souffrance, je compris que l'avant-tout n'était que cadeau pour mes yeux ébahis, un écrin somptueux pour t'accueillir. Toi, dont je ne pouvais imaginer la beauté, même dans mes rêves les plus fous. Et je pus enfin délivrer le mot d'amour que ma gorge serrée ne savait plus lâcher. Et tout l'après rien apprit que je t'aimais, et rien de l'avant-tout n'ignora ma passion. Désormais, je sais que chaque lueur, c'est toi, que chaque parcelle de l'univers, c'est toi, que chaque étoile, c'est encore toi, que chaque âme qui scintille au firmament, c'est toujours toi. Seule l'ombre de la mélancolie voile un peu de mon bonheur quand je mesure que le temps qui me reste à vivre ne suffira pas pour remercier assez Dieu d'avoir pris mon immortalité en échange de ton amour si fort qu'il emplit chaque seconde d'une perle d'infini.